Сывлӑх сунатӑп. Эфирта интервью кӑларӑм. Пирӗн студире паян Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Валерий Клементьев. Ырӑ кун пултӑр. Сывлӑх сунатӑп пурне те. Чӑваш наци конгресӗ тӗнчери мӗнпур чӑваша пӗрлештерекен мӑнаҫлӑ тытӑм теме пулать. Валерий Леонидович, пӗтӗмӗшле илсен, мӗнле сывлать паян конгресс? Чӑваш наци конгресӗ, пӗлетпӗр, 30 ҫул каялла йӗркеленсе кайнӑ халӑх йышӑнӑвӗпе. Тӗлӗнмелле пысӑк структура Чӑваш наци конгресӗн. Нумай-нумай регионсем, уйрӑмах эпир яланах калатпӑр, пуян регионсемпе, районсемпе, пирӗн ентешсемпе тесе калатпӑр ӗнтӗ. Чӑваш наци конгресӗ вӑл тӗлӗнмелле обществӑлла организаци. Чӑнах та, вӑл нумай ҫул хушши тӗрлӗ-тӗрлӗ регионсенче тӗрлӗ мероприятисем ирттерсе, паллах, чӗлхе тытӑмӗпе, культура тытӑмӗпе упраса кӑна мар, аталантарса пырасемпе тӑрӑшса ӗҫлет. Чӑваш наци конгресӗ нумай ҫавӑн пек пирӗн ентешсенчен тытӑнса тӑрать ӗнтӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫӗр ытла автономи, вӗсем хушшинчен те паллах культурный центр тетпӗр, вӗсем те кӗреҫҫӗ. Районти муниципалитет тӑрӑхӗнчи ертӳҫӗсем тата тата ытти нумай организацисем пирӗн устав тӑрӑх паллах эпир межрегиональный тетпӗр ӗнтӗ, ҫавӑн пек ҫырнӑ, регионсем хушшинче те ҫырнӑ, анчах та пирӗн пӗлетпӗр, тӗрлӗ тӗрлӗ нумай ҫӗршывсенче пирӗн паллах тӗрлӗ автономисем, центрсем пирӗн пирпе тата ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Америкӑра та пур, Францинче те пур, Эстонинче те пур, Казахстанра, Белоруссинче тата тата ытти ҫӗрте. Тӗлӗнмелле, питӗ вӑйлӑ вӑй тетпӗр Чӑваш наци конгресӗ, халӑх вӑйӗ. Иртнӗ ҫул эсир кӗнеке те кӑлартӑр, ҫапла вӗт? Ҫавӑн пек иртнӗ ҫулта эпир кӗнеке кӑлартӑмӑр. Ҫак Чӑваш наци конгресӗ 30 ҫул тултарнӑ ятпа ӗнтӗ кӗнеке ятне патӑмӑр. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр тесе. Вырӑсла ӗнтӗ «Были мы и есть и будем». Ҫавӑн пек питӗ парнелеме пулать ку кӗнекене. Кунта чӑвашла, вырӑсла ҫырнӑ, чӑнах та кунта пӗтӗм истори, кунта пӗтӗм коллективсем, регионсем, районти муниципалитетсем пурте-пурте кунта пур, кам Чӑваш наци конгресӗпе пӗрле ӗҫленӗ. Нумайӑшӗ тӗрленипе хӑйсене кӑтартнӑ ӗнтӗ, ӑсчахсем те пур пирӗн, тӗрлӗ званисем илнӗ. Паллах, эпир вӗсемпе мухтанатпӑр. Малалла, паллах ӗнтӗ, вӗсем каланӑ тӑрӑх, вӗсем йышӑннӑ тӑрӑх эпир халӑхпа ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Туслӑ пирӗн ертӳҫӗсемпе, республика пуҫлӑхӗсемпе, ертӳҫӗсемпе, паллах ӗнтӗ, тата калатпӑр ӗнтӗ эпир федеральный центрпа питӗ туслӑ ӗҫлетпӗр, яланах пӗрле пӗр ӗҫ туса пурӑнатпӑр, халӑхпа пӗрле ӗҫлесе, аталантарса чӑваш культурине, чӑваш сӑмахне, чӑваш чӗлхине аталантарса пурӑнакан обществӑлла организаци. Кӗнекере кашни комитетӑн ӗҫне палӑртнӑ. Ҫапла вӗт, ӑҫта тухса ҫӳресе мӗн ирттернисем пурте пур вӗт. Мӗн аса илетӗр? Ӑҫта-ӑҫта кайнине калама пултаратӑр тӳрех, яланлӑхах астуса юлнисем? Кунта, паллах, ӗнтӗ комитетсен анчах мар, район, районти муниципалитетсен уйрӑмӗсем, тӗрлӗ регионти пирӗн ентешсем ӗҫӗсене кӑтартса панӑ. Паллах, эпир Чӑваш наци конгресӗ вӑл обществӑлла организаци. Апла пулин те эпир Чӑваш наци конгресӗ нумай ҫул хушши нихӑҫан та кӗтсе ларман, хӑҫан укҫа-тенкӗ пулӗ, хӑҫан вӑхӑт пулӗ тесе яланах ӗҫлеме тӑрӑшнӑ. Халӑхпа пӗрле эпир таҫта та пулнӑ, нумай регионсенче пулнӑ, ҫитмен регионта ҫук тесе калама юрать ӗнтӗ. Эпир Крым ҫӗрӗ алла килсен, пирӗн Раҫҫей шайне ӗнтӗ, эпир иккӗмӗш ҫулне кайса ҫавӑн пек пысӑк акатуй ирттертӗмӗр. Тав туса унти чӑвашсене, унти халӑха тав туса Чӑваш наци конгресӗ пӗтӗм регионти ентешсене ултҫӗр ҫынна яхӑн пухӑнчӗҫ ӗнтӗ. Питӗ лайӑх пулчӗ, халӑх питӗ савӑнчӗ. Вӑл ҫакӑн пек мероприятисем, ҫакӑн пек тӗлпулусем, паллах, пире тата халӑха вӑйлатать ӗнтӗ. Крымпа Севастополе илес пулсан витхе унта Андрей Васильевич Яковлев, Любовь Тавлой, ыттисем, вӗсем питӗ вӑйлӑ ӗҫчӗҫ витхе чӑваш. Ҫапла, вӗсем малтан унта пӗр организаци кӑна пулнӑ, пирӗн Севастополь хулинче пулнӑ. Халӗ пирӗн унта пӗтӗмпе те тӑватӑ автономи. Эпир ҫак вӑхӑтра тата тепӗр виҫӗ автономи уҫрӑмӑр. Евпаторинче, Керчра и тата паллах ӗнтӗ ҫак Крым ҫӗрӗн автономине уҫрӑмӑр ӗнтӗ. Андрей Васильевич Яковлев ертсе пырать, питӗ тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Эпир ун хыҫҫӑн тепӗр ҫулне, паллах, Мурманскран пуҫласа Иркутск таран ҫавӑн пек акци Акатуй ирттертӗмӗр. Кунта ӗнтӗ хамӑр машинӑсемпе кайса 40 ҫын кайнӑ чухне пӗр тӗрлӗ регионсенче ҫавра сӗтелсем, акатуйсем ирттертӗмӗр. Башкири, Красноярск, Тюмень, Иркутск енче ӗнтӗ питӗ вӑйлӑ ҫавӑн пек Иркутск хулинче пӗр чӑвашсем питӗ мӑнаҫлӑн утса хамӑр ҫи-пуҫпа ӗнтӗ чӑваш ҫи-пуҫӗпе кӑтартса халӑха савӑнтартӑмӑр. Унсӑр пуҫне паллах Акатуй пулчӗ ӗнтӗ пирӗн Байкал шывӗ хӗрринчех пулчӗ. Вӑл питӗ мӑнаҫлӑ пулчӗ. Тӗрлӗ регионсенчен каллех пырса пычӗҫ унта. Вӑл асӑнмалӑх, паллах, питӗ эпир кӗнеке те кӑлартӑмӑр ун пирки, альбом тетпӗр ӗнтӗ. Паллах, палӑртса хунӑ ӗҫсем тата-тата питӗ нумай. Хальхи вӑхӑтра иртнӗ ҫулта кӑна эпир Тутарстан Республикине уява илсе карӑмӑр. Пӗтӗмпе те 922 ҫын конгресс йӗркеленипе 57 коллектив илсе карӑмӑр. 28 автобуспа. Чӑнах та вӑл питӗ вӑйлӑ пулчӗ. Шанатпӑр тата малалла та ҫавӑн пек пирӗн пысӑк ӗҫсем тӑвасчӗ тӑван халӑхшӑн, тӑван халӑхпа пӗрле. Пирӗн тӑван чӗлхене юратса, тӑван халӑха юратса ӗнтӗ, паллах. Паян сиртен нумайӑшӗ, тен, ытларах та кӗтет. Ҫав вӑхӑтрах вӗт-ха ҫакна пӗлмелле. Чӑваш наци конгресӗ вӑл патшалӑхран пӗр пус илмесӗр уйрӑм ҫынсен пулӑшӑвӗпе тытӑнса тӑракан обществӑлла пӗрлешӳ. Теприсен ытлашши сӑмах каличчен май пур таран сире халь пулӑшас тесе тӑрӑшмалла. Ҫакна ҫирӗплетсе хӑвӑр мӗн калатӑр? Чӑваш наци конгресӗ, паллах ӗнтӗ, вӑл ҫавӑнпа уйрӑлса тӑрать ӗнтӗ. Эпир кунта идея енчен, чӑнах та, пирӗн Чӑваш наци конгресӗпе ҫавӑн пек ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӑлсем укҫасӑр, укҫа-тенкӗсӗрех ӗҫлеме те пултараҫҫӗ, укҫа-тенкӗсӗрех тӗрлӗ регионсене кайма пултараҫҫӗ, вӑхӑта шеллемесӗр ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Паллах, ҫак вӑй, ҫавӑн пек питӗ вӑйлӑ вӑй вӑл. Влаҫ тытӑмӗпе те, районсемпе те, муниципалитетсемпе пӗр пӗрле ӗҫлетпӗр. Анчахрах пулчӗ пирӗн ҫамрӑксен форумӗ пулчӗ. Ҫӗрпӳ хулинче пирӗн хӗрарӑм сан умӑнта та ятӑп пуҫума конкурс пулчӗ. Ун умӗн Йӗпреҫре пултӑмӑр эпир. Яланах тӗрлӗ-тӗрлӗ регионсенче, район, муниципалитет районӗсенче пире хапӑл туса кӗтеҫҫӗ. Пирӗн ӗҫлетпӗр эпир тӗрлӗ керменсемпе ӗҫлетпӗр, тӗрлӗ обществӑллӑ организацисемпе, тӗрлӗ министерствӑсемпе. Паллах, ӗҫ вӑл, пуласлӑх вӑл укҫа-тенкӗре кӑна тӑмасть. Укҫа-тенкӗ ҫук, каймастпӑр тесен вӑл, паллах, Чӑваш наци конгресӗ мар. Пирӗн яланах йӑлара пулнӑ вӑл. Уйрӑмах ҫак Айгири чӑвашсемшӗн Чӑваш наци конгресӗ вӑл тӑван кил тесе каласан та юрать. Вӗсем яланах шӑнкӑравлаҫҫӗ, вӗсем яланах килеҫҫӗ. Чӑваш наци конгресӗ халӗ калас пулсан ӗнтӗ вӑл пӗр поколени анчах мар, паллах ӗнтӗ куратпӑр кунта ҫамрӑккисем те. Эпир тӗрлӗ шкулта вӗренекен ачасемпе питӗ нумай конкурссем ирттеретпӗр. Кунта палӑртмалла вӗренӳ комитетне Геронтий Лукьянович Никифорова палӑртса хӑвармалла тата тата ытти комитетсене палӑртмалла, ҫамрӑксен комитетне палӑртмалла. Кунта питӗ вӑйлӑ вӑй тесе каласан юрать. Ҫав вӑхӑтрах вице-президентсем вӗт-ха хӑватлӑ, сирӗн канашлуҫӑсем хӑшне-пӗрне ятранах палӑртса хӑварма пултаратӑр-и? Хӑшне-пӗрне мар, паллах, эпир вӗсем пурне те калама пултаратпӑр. Пирӗн вице-президентсем пӗрремӗш Николай Федорович Угаслов пирӗн нумай ҫул хушши президент пулса ӗҫлерӗ. Ӑна тайма пуҫ, питӗ пысӑк пулӑшу парса тӑрать Чӑваш наци конгресне. Унсӑрӑн пуҫне Вязов Павел Николаевич, Олег Вадимович Мешков, Зорин Юрий Александрович, пирӗн Валерий Михайлович Антонов пирӗн ӗнтӗ вице-президентсем. Вӗсем чӑнах та унсӑр пуҫне Гордеев Валерий Николаевич тата тата ыттисем те пирӗн регионсенче те пур. Яланах пулӑшу ыйтсан, яланах вӗсем пулӑшма хатӗр. Ҫавӑнта ӗнтӗ вӑй тӑрать. Структура тӑрӑх укҫа-тенке палӑртса хуман, анчах та ҫакӑн пек ҫынсем пулӑшса тӑни, паллах ӗнтӗ, вӑл пире савӑнтарать, пире ӗҫлеме вӑй парать, регионсене вӑй парать, пирӗн комитетсене вӑй парать. Ҫакӑн пек ҫынсемпе эпир ӗҫлесе малалла ӗҫсене палӑртса пыратпӑр. Эпир яланах ӗҫ планне раштав уйӑхӗнче йышӑнатпӑр та тӗрлӗ министерствӑсене, республика Пуҫлӑхӗ патне яланах ярса паратпӑр. Пӗлеҫҫӗ, Чӑваш наци конгресӗ ҫитес вӑхӑтра ӑҫта пулмалла, мӗн ӗҫлемелли, мӗнле проектсемпе ӗҫлемелли пирки. Паллах, проектсем питӗ нумай пирӗн. Эпир грантсем те выляса илнӗ вӑхӑтра халӗ те, паллах, ҫав енпе ӗҫлемелле шанатпӑр, малалла тата лайӑх ӗҫлессе ӗнтӗ. Уявсемпе тӗрлӗрен фестиваль-конкурссем ирттересси кӑна мар вӗт-ха, халь форумсем йӗркелесси йӑлана кӗрсе пырать. Ку пачах урӑх шай, ҫапла вӗт? Ҫапла, эпир форумсем калас пулсан ӗнтӗ, кунта Виталий Петрович Станьял ҫамрӑксен форумӗнче каларӗ. Паллах, ман пирки каларӗ ӗнтӗ вӑл. Хӑш-пӗр чухне халӑх ячӗпе калаҫма та юрать, калаҫма та тивет тесе каларӗ ӗнтӗ. Паллах, яланах Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ вӑл, паллах ӗнтӗ, яланах президиум ячӗпе, яланах халӑх ячӗпе калаҫатпӑр эпир. Структура питӗ пысӑк пирӗн, Мӑн Канаш та пур, президиум та пур, комитетсем те пур, регионсем те, полномочный представительсем те пур пирӗн, президента пулӑшса пыракан ҫынсем те пур пирӗн. Структура питӗ пысӑк, паллах. Явапӗ те нумай, ӗҫӗ те нумай. Тӑрӑшатпӑр, халӑх ҫавӑн пек йышӑну тунӑ пулсан эпир, паллах, Чӑваш наци конгресӗ халӑхшӑн ӗҫлеме хатӗр. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, кӑҫалхи ҫул Иван Яковлевӑн 175 ҫулӗ. Чӑнах та, эпир кашни ҫулах Тутарстан Республикине тӗрлӗ ҫӗрте Иван Яковлевпа ҫыхӑнтарса тӗрлӗ мероприятисем ирттернӗ. Унӑн тӑван ялӗнче те миҫе хутчен пулнӑ. Кӑҫал та, паллах, пиршӗн питӗ паха япала пулса иртрӗ. Пӗрмӗш форум, ҫамрӑксен форумне, ҫак иккӗмӗш форумӗнче вӑл Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленипе пулчӗ, ҫамрӑксем йӗркеленипе, ҫамрӑксем тӑрӑшнипе ҫак юбилея эпир палӑртса Чӑваш наци конгресӗпе ҫавӑн пек форум тума пултартӑмӑр. Паллах, вӑл питӗ мухтава тивӗҫ тесе калатӑп ӗнтӗ. Регионсем килчӗҫ ӗнтӗ, тӗрлӗ енчен килсе ҫамрӑксем хӑйсем тӗллевӗсене палӑртса ӗнтӗ куравне, пуласлӑхне палӑртса эпир унта резолюци те йышӑнтӑмӑр ҫапла вӗт. Вӑл, паллах, тӗрлӗ тӗлпулу форум хыҫҫӑн, Мӑн Канаш хыҫҫӑн та эпир яланах резолюци йышӑнатпӑр ҫамрӑксемпе. Вот халӗ юлашки вӑхӑтра тӗл пулсан те, паллах, ҫавӑн пек питӗ лайӑх резолюци пулчӗ. Шутлатпӑр, ку ӗҫе малалла эпир лайӑх сирпе пӗрле тӑсасса. Вӑл резолюци халӑхшӑн усӑллӑ пултӑр, ҫапла вӗт ӑна пурнӑҫа кӗртмелле унта палӑртнӑ тӗллевсене. Чӑнах та, Иван Яковлев юбилейӗпе ҫыхӑннӑ мухтавлӑ ӗҫсен ярӑмӗ уҫӑлчӗ теме пулать ҫак форумпа, ҫапла вӗт? Ҫапла, ҫапла. Чӑнах та, шанатпӑр кӑҫалхи ҫул, паллах ӗнтӗ, влаҫ тытӑмӗпе ҫак Мускавра Анатолий Геннадьевич Аксаков та каларӗ, Думӑра та ҫавӑн пек курав пулать тесе ӗнтӗ ҫак пирӗн Иван Яковлев ҫуралнине лайӑх палӑртса эпир чӑнах та тата вӑйлӑ ӗҫсем палӑртса, паллах, эпир пӗрлешсе тата ҫӗнӗ вӑйпа малалла ӗҫлесе эпир шанатпӑр паллах. Чӗлхе ыйтӑвӗ ҫивӗчленсе пынӑ тапхӑрта тӑван сӑмаха, культурӑна упраса хӑварассинче Чӑваш наци конгресӗн тӳпи, паллах, калама ҫук пысӑк. Унсӑр пуҫне пӗрлешӳ ятарлӑ ҫар операцине те пысӑк пулӑшу парса пырать вӗт-ха. Апла пулсан Чӑваш наци конгресӗ тӑван халӑхшӑн кӑна мар, пӗтӗм ҫӗршыв умӗнче тӑракан ҫивӗч ыйтусемпе ӗҫлет, ҫапла-и? Ҫапла, Чӑваш наци конгресӗ, паллах, айкӑра тӑма пултараймасть. Эпир иртнӗ ҫулта август уйӑхӗнче ҫак батальон Атӑл йӗркеленсен тухса карӑмӑр Оренбург енне, паллах ӗнтӗ, район, районсем пулӑшнипе ун чухне гуманитарлӑ пулӑшусем хатӗрлесе, паллах ӗнтӗ, ҫамрӑксемпе кайса питӗ вӑйлӑ концерт туса патӑмӑр. Вӑл, паллах, ҫавӑн пек чухне мӗнле калас ӗнтӗ, чун савӑнать, эпир пӗрле пулма пултарнишӗн. Вӑл тӗлӗнмелле питӗ вӑйлӑ вӑй. Ятарлӑ операцине эпир, паллах ӗнтӗ, яланах хутшӑнма хатӗр. Чӑваш наци конгресӗ регионсемпе яланах калаҫса тӑратпӑр эпир. Кунти пирӗн манӑн советник пулӑшса пыракан пур ӗнтӗ, Мулин Алексей Васильевич та пур. Вӑл та Чӑваш наци конгресӗ ячӗпе анчахрах кайса килчӗ. Халӗ каллех эпир ҫак тӑххӑрмӗш май валли шухӑшсем пур, питӗ вӑйлӑ пулӑшу хатӗрлесе шутлатпӑр ӗнтӗ, пулӑшу анчах мар. Унта кайса ҫавӑн пек концертсем те тӑвасшӑн, ҫамрӑксемпе палӑртса хутӑмӑр ӗнтӗ. Кунта мӗн каламалла? Халӑхпа пӗрле федераци центрӗпе ӗнтӗ, федеральнӑй автономипе те, ыттисемпе яланах пӗрле ӗҫлеме хатӗр. Чӑнах та вӑл Хальхи вӑхӑтра эпӗ ҫамрӑксене, сире те, ыттисене те калатӑп ӗнтӗ, ик хут ытларах ӗҫлемелле хальхи вӑхӑтра пирӗн Чӑваш наци конгресӗнче, ыттисен те, паллах, ҫак пӗрле пулмалла пирӗн ҫарти ҫынсемпе, ҫак пирӗн Раҫҫей Федераципе халӑхпа пӗрле пулмалла. Паллах, ячӗшӗн кӑна мар, ӗҫне кӑтартса ҫакӑнте мӗнле калас, эпир хамӑра мӑнаҫлӑн туйма пултариччен ҫакӑн пек лайӑх пархатарлӑ ӗҫсем тӑвасчӗ тата тата нумай. Курнать вӗт-ха, Ҫутӑ памалли генераторсем таранчченех унта окоп ҫуртисем, апатне, ҫимӗҫне конгреса йӑтса килеҫҫӗ. Эп те унта пынӑ чухне куратӑп. Ӗҫ пӗр чарӑнми пырать Ну, Тазиран. Тӗлӗнмелле вӑй, ҫавӑн чухне чӑнах та эпир пуҫтаратпӑр, ӑсататпӑр вӑл, чӑнах та вӑл мӗнле калас ӗнтӗ, чун савӑнать. Вӑл паянхи кун ҫав ӗҫсене тусан халӑхпа пӗрле вӑл тата ӗҫлеме вӑй парать. Паллах ӗнтӗ, Чӑваш наци конгресӗ тата вӑйланать. Ҫак ӗҫе тӗрлӗ регионти хастарсемпе пӗрлех пӗрлешӗвӗн кашни комитечӗ хутшӑнать вӗт вӗсем 13-ӗн вӗт-ха. Ҫапла пирӗн Чӑваш наци конгресӗнче 13 комитет, тӗрлӗ комитетсем, тӗрлӗ ҫынсем ертсе пыраҫҫӗ пирӗн президиум пайташӗсем. Ҫар операцийӗ патне таврӑнас пулсан хӑш регионсем ытларах ӗҫлеҫҫӗ конгреспа? Кунта калас пулать ӗнтӗ, Пушкӑрт регионӗ, уйрӑмах Пенза регионӗ вӑйлӑ ӗҫлет. Самара енче те пур ӗҫлекенсем. Паллах ӗнтӗ, пурте ӗҫлеҫҫӗ. Но кунта калас пулать, Чӑваш наци конгресӗпе уйрӑмах ҫавӑн пек Чӑваш наци конгресӗпе ячӗпе ҫӳрекенсем пирӗн, вӗсем пирӗн пур. Уйрӑмах кунта калатӑн ӗнтӗ, Денис Щербакова асӑнса хӑварма пулать. Вӑл яланах ыттисем те Чӑваш наци конгресӗ ячӗпе. Самана улшӑнсах тӑрать, тепӗр уйӑхран мӗн пулассине те пӗлместпӗр. Ҫавах та ӗмӗтсем, палӑртса хунӑ ӗҫсем пурах, умра халь мӗнле тӗллевсем? Тӗллевсем пур вӗсем пирӗн, пирӗн ӗҫ планӗ те пур, пирӗн комитетсем те ӗҫӗсене палӑртса хунӑ. Паллах, ҫак палӑртса хунӑ ӗҫсем патне ман ҫавӑн пек калас килет. Халӑх умӗнче, тӑван халӑх умӗнче, тӑван халӑхпа ҫакӑн пек питӗ сумлӑ, пархатарлӑ ӗҫсем туса пырасчӗ. Ҫак ӗҫӗсем таҫта айккинче ҫӳремелле ан пулччӑр, халӑхпа пӗрле пулччӑр вӗсем. Ҫак ятарлӑ ҫар операцийӗпе те ӗҫлемелли плансем пур пирӗн. Паллах ӗнтӗ, каларӑм ӗнтӗ, ҫуллахи вӑхӑтра унта концертсемпе кайса ӗнтӗ Крыма та ҫитсе курасшӑн, тӗрлӗ регионсене, Красноярскине кӑҫал ҫитсе курасшӑн, Иркутскине ҫитсе курасшӑн ӗнтӗ. Паллах, ӗҫӗсем питӗ нумай. Вӑл каларӑм ӗнтӗ, пире Чӑваш наци конгресне вӑй парать. Халӑх яланах пирпе пӗрле. Халӗ мӗнле калас пулать ӗнтӗ, кӑҫал уйрӑмах ҫак тав сӑмахӗ калас килет Иван Иванович Казанкова. Ҫак уяв вырӑнне, Сувар хулине хатӗрленӗ ҫӗре питӗ нумай укҫа-тенкӗ хывнӑшӑн ӗнтӗ, паллах, укҫа-тенкипе кӑна пулмасть. Вӑл вӑхӑтне вӑйне шеллемесӗр ӗҫлеҫҫӗ унта пирӗн Чӑваш наци конгресс пайташӗсем, Тутарстан Республикинче ӗҫлекен пирӗн пайташсем ӗнтӗ. Вӑл питӗ мӑнаҫлӑ вӑхӑт пирӗн халӑхшӑн. Ҫак уяв эпир шанатпӑр питӗ вӑйлӑ шайра иртессе. Эпир ӑна, паллах, вӑл ӗҫпе паянах ӗҫлеме пуҫланӑ хӑш-пӗр районсенче эпир халех коллективсене каласа ҫавӑн пек чӗнсе хӑваратпӑр ӗнтӗ тӗрлӗ районсенче, муниципалитетсенче пулса ӗнтӗ. Тата тата ытти ӗҫсем ӗнтӗ, паллах, ну, кунта тата калас килет ӗнтӗ. Эпӗ мана президента суйланӑ хыҫҫӑнах эпӗ пӗрмӗш ҫавра сӗтел ирттертӗм ҫамрӑксемпе. Эпир Чӑваш наци конгресӗнче ҫак ҫамрӑксемпе ӗҫлемелли туйӑма эпир тата вӑйлатасшӑн. Пирӗн Шупашкар хулинчи ҫамрӑксем кӑна мар, регионти ҫамрӑксем, муниципалитетри, пирӗн ялти ҫамрӑксем, вӗсене пӗрлештерсе ҫак Чӑваш наци конгресӗ вӑйӗ, вӑйне вӗсем туймалла, халӑх вӑйне туймалла. Паллах, халӑх вӑйӗ вӑл тӗлӗнмелле вӑйлӑ вӑй. Иван Иванович Казанков та мана пӗррехинче каларӗ, Николай Федорович Угаслов та каларӗ, телей вӑл, паллах, укҫара мар, телей вӑл халӑхпа пӗрле пулнинче терӗ. Манӑн шанас килет, Чӑваш наци конгресӗ пирӗн ентешсем яланах пирӗн халӑхпа, пирӗн республикӑра, пирӗн патшалӑхпа, пирӗн ертӳҫӗсемпе яланах пӗрле пуласса. Сиктӗрмери уява илес пулсан, пӗлтӗр унта 15 000 хӑна пухӑнчӗ. Кӑҫал вара витя тата мӑнаҫлӑ тӗллев лартнӑ. 20 000 ҫын кӗтеҫҫӗ, ҫапла вӗт. Ҫавӑнпа та халех чӑнах та тӑрӑшмалла конгресӑн та. Кунта, паллах, ӗнтӗ конгресс кӑна тӑрӑшнипе пулмасть, паллах, пурин те тӑрӑшмалла. Ну, тепӗр 20-30 ҫултан, 50 ҫултан вӑл тӗлӗнмелле историллӗ вӑхӑт пулать хальхи ҫулсем чӑваш халӑхӗшӗн. Ҫапла. Ӑна шанатпӑр. Тепӗр хут Иван Ивановича питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Халӗ пирӗн пырать хӗрарӑм сан умта таятӑп пуҫӑма. Тӗрлӗ ача-пӑчасемпе конкурссем пыраҫҫӗ. Унсӑрӑн пуҫне пирӗн ку уйӑхра пулать кӗмӗл сасӑ пулать. Кӗмӗл сасӑна пӗлетпӗр каллех. Тӗрлӗ регионсенчен пирӗн ҫамрӑксем килеҫҫӗ. Вӑл ҫамрӑксем килни, ҫакӑнта хутшӑнни, паллах, пирӗншӗн вӑл уяв. Унсӑрӑн пуҫне каласа хӑварас килет, пирӗн федеральнӑй автономи хӑйӗн съездне ирттерет пирӗн ҫак уйӑхра ӗнтӗ. Эпир унта хутшӑнатпӑр, паллах, шанатпӑр. Чӑваш наци конгресӗ те, федеральнӑй автономи те пирӗн малалла тирпейлӗ, пархатарлӑ ӗҫсем туса чӑваш халӑхӗшӗн тӑрӑшса пырасса. Ҫак ӗҫре сире вӑй-хал, ӑнӑҫу сунатӑп. Тавах сире ҫак кӑларӑма чӗннӗшӗн. Паллах, халӑхӑн вӑйӗ пулсан манӑн та вӑйӗ пулӗ, туйӑмӗ те пулӗ, идейи та пулӗ. Яланах ҫапла халӑхпа ӗҫлесчӗ. Ҫапла пултӑр. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Студире Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Валерий Клементьев пулчӗ. Пурӑнатпӑр-ха чӑвашсем. Сывӑ пулӑр.